Nyob rau puag thaum ub ntawm ib lub zos kuj txawm tau muaj ib tug txiv xeev laus. Tus txiv xeev laus ntawd nws kuj txawm tau muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Ntsa. Paj Ntsa nws yog txiv xeev laus ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lawv lub zos, thiab txiv xeev laus kuj tau hlub Paj Ntsa tshaj plaws li. Txawm txiv xeev laus nws yuav mus rau qhov twg los nws kuj coj nraim Paj Ntsa nrog nws ua ke. Yog li ntawd thiaj nyob rau ib hnub txiv xeev laus nws thiaj tau mus yos hav zoov, Paj Ntsa thiaj li xav nrog txiv xeev laus mus thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum Paj Ntsa thiab Paj Ntsa txiv nkawd ob leeg tab tom tau tuaj mus txog rau tom lub plawv zoov uas loj loj. Nyob rau tam sim ntawd kuj txawm tau muaj ib pab ntxhw uas coob tshaj plaws khiav ua npoj ntws los, tau ua rau nkawd ob txiv tub tau ceeb thiab ntshai, nkawd thiaj tau khiav sib cais nyias khiav nyias mus rau ib qho lawm. Thaum nkawd ob txiv tub tau khiav sib cais thiab sib nrug, tau ua rau Paj Ntsa nws kuj tau mus poob zoo ib leeg nyob rau tom hav zoov, tsis paub yuav mus nrhiav dab tsi noj thiab nrhiav dej haus los kuj nrhiav tsis tau. Vim Paj Ntsa yog ib tug ntxhais uas txiv xeev laus hlub tshaj plaws, nws ib txwm yeej tsis tau ua dua ib txoj hauj lwm dab tsi los li, tsuas yog nyob rau hauv vaj loog xwb. Yog li nws thiaj tsis paub txog lub neej nyob rau sab nraud hais tias nws yuav phom sij thiab txom nyem li cas. Thaum nws tau los poob zoo rau lub hav zoov uas loj tshaj plaws ntawm no, nws kuj tau nqhis dej tshaj plaws, mus nrhiav txog qhov twg los kuj tsis muaj dej haus li. Yog li nws thiaj tau los mus txog rau tom ib lub plawv zoov uas loj loj, nws thiaj tau pom ib co hneev taw ntxhw uas loj tshaj plaws tsuj qawj qees rau hauv av, tiam sis kuj tau teev ib co dej cia. Thaum no ua rau nws nqhis dej heev, nws thiaj tau mus tsi cov dej nyob rau hauv cov hneev taw ntxhw hauv coj los haus. Tom qab thaum nws tau haus cov dej nyob rau hauv cov hneev taw ntxhw hauv tag, kuj ua rau nws muaj zog thiab siav loj zog tuaj. Yog li nws thiaj tau maj mam nrhiav kev tawm hauv lub plawv zoov ntawd tawm los mus ntsib ib co niam txiv pej xeem. Nyob rau thaum kawg nws thiaj nrhiav tau txoj hau kev rov qab los mus tsev. Tom qab thaum nws los txog tsev tau tsis ntev hli, kuj tau muaj cov tub hluas tub txawj tub ntse nyob rau qhov txhia chaw txhua lub nroog tau tuaj thov yuav Paj Ntsa, tiam sis Paj Ntsa nws yeej tsis kam yuav kiag li. Tiam sis vim li cas Paj Ntsa tus kheej zoo li nws lub cev thiab lub plab tsuas yog loj zuj zus tuaj. Thaum zej zog pom tau li ntawd lawv thiaj paub hais tias yog Paj Ntsa nws tau muaj me nyuam lawm. Tiam sis Paj Ntsa tus kheej nws kuj tsis paub thiab tsis to taub hais tias vim li cas nws ho muaj tau me nyuam, vim nws twb tsis tau hlub thiab tsis tau nrog ib tug txiv neej twg pw li. Txawm zej zog yuav hais npaum li cas los Paj Ntsa txiv nws kuj tsis hais li cas, thiab yeej tseem hlub Paj Ntsa yam li qub. Nyob rau tom qab thaum dhau tsib lub hlis los mus, Paj Ntsa nws kuj los yug tau ib khub me nyuam ntxhais uas nkawd zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws. Tiam sis nyob rau ntawm ob tug me nyuam khub no, txawm yog nkawd yuav ntxim hlub thiab muaj lub ntsej muag zoo nkauj los tsuas yog ua rau zej zog thuam thiab ntxub xwb. Txawm yog li ntawd los nkawd ob viv ncaus ntawm no nkawd yeej txawj sib hlub thiab sib pab. Ntawm tus niam hluas txawm yog nws yuav muaj lub siab kub thiab ceev zog me ntsis los nws kuj paub txog qhov phem thiab qhov zoo. Ntawm nws tus niam laus kuj yog ib tug siab ntev thiab txawj xav thiab txawj hlub txog tus niam hluas kawg nkaus. Ntawm tus niam laus lub npe hu ua Nkauj Cua, ho ntawm tus niam hluas hu ua Nkauj Ci. Thaum zej zog tau cem thiab thuam nkawd, yog li nkawd thiaj nyiaj thiab uv tsis tau. Thaum kawg nkawd thiaj tau los nug nkawd niam hais tias vim li cas nkawd txiv ho yog leej twg, cas nkawd thiaj raug zej zog thuam thiab saib tsis taus. Nkawd xav paub nkawd txiv, seb nkawd txiv ho yog leej twg es nkawd xav mus nrhiav nkawd txiv. Yog li ntawd Paj Ntsa nws thiaj ua tsis tau li cas, thaum kawg nws thiaj txiav txim siab hais qhia rau nkawd hais tias nkawd txiv ces yog huab tais ntxhw, vim yog nkawd niam tau haus cov dej uas tau teev tseg rau hauv huab tais ntxhw txhais ko taw thiaj li los muaj nkawd. Yog li ntawd ces nkawd txiv yuav tsum yog huab tais ntxhw xwb. Tom qab thaum Paj Ntsa tau qhia tag txhua yam rau nkawd ob leeg tau paub, yog li nkawd thiaj paub lawm hais tias nkawd txiv ces yog huab tais ntxhw. Nkawd thiaj tau hais tias cia nkawd loj tso, nkawd yuav mus nrhiav nkawd txiv huab tais ntxhw. Tom qab 15 lub xyoo tau dhau mus, nkawd kuj tau loj thiab tiav nkauj lawm. Txawm Nkauj Ci nws yog tus niam hluas los nws muaj lub siab tawv qhawv thiab ruaj nrees rau nws txoj hau kev uas yuav mus nrhiav kom tau nws txiv huab tais ntxhw. Ntawm Nkauj Cua nws yog tus niam laus, tiam sis nws muaj nplooj siab mos muag. Nkawd ob leeg kuj tau sib cav los tas li hais txog qhov yuav mus nrhiav nkawd txiv. Ntawm tus niam laus nws kuj hais tias tsis mus, tiam sis Nkauj Ci nws hais tias yuav tsum mus kom tau, vim tus niam laus nws paub lawm hais tias huab tais ntxhw yog ib co uas loj thiab tsiv heev, tsam nws ho yuav muaj txoj kev phom sij rau nkawd. Tiam sis tus niam hluas ua siab tawv qhawv hais tias nkawd yuav tsum mus nrhiav kom tau nkawd txiv xwb. Yog li nyob rau thaum kawg nkawd ob leeg thiaj tau txiav txim siab tuaj mus rau tom lub hav zoov uas loj tshaj plaws, tuaj mus nrhiav nkawd txiv huab tais ntxhw. Nkawd thiaj tau tuaj mus pom ib tug txiv huab tais ntxhw uas loj thiab nyaum kawg nkaus, tau ua nruj ua tsiv yuav muab nkawd ntaus thiab yuav muab nkawd tsuj. Yog li Nkauj Ci thiaj tau piav txhua yam hais qhia rau tus txiv huab tais ntxhw ntawd hais txog ntawm nkawd niam, hais tias nkawd yog txiv huab tais ntxhw ob tug me ntxhais. Tiam sis txiv huab tais ntxhw nws tau hais tias nkawd tsis yog, thiab txawm nkawd yuav yog los tsuas yog ib tug xwb. Thiab tus txiv huab tais ntxhw no nws tau hais rau nkawd hais tias yog leej twg tuaj yeem ua tau raws li qhov nws hais, nws thiaj yuav lees tias tus ntawd yog nws tus ntxhais. Huab tais ntxhw tau hais rau nkawd hais tias yog leej twg tuaj yeem khawm tau nws tus cov txwv thiab nws yoj peb lwm yog tias tsis poob, tus ntawd thiaj yuav yog nws tus ntxhais. Nyob rau thaum no Nkauj Ci nkawd thiaj tau tuaj yeem ua li txiv huab tais ntxhw hais. Nkauj Ci nws yog ib tug neeg lub siab tawv thiab muaj peev xwm, yog li nws thiaj li khawm tau huab tais ntxhw tus cov txwv yam uas tsis poob. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj Cua nws yog ib tug neeg siab mos muag thiab tsis muaj peev xwm yuav tuaj yeem ua tau. Txawm yog nws yuav khawm dhia pes tsawg lwm los nws yeej poob tag li xwb. Yog li ntawd txiv huab tais ntxhw thiaj yuav muab Nkauj Cua tua pov tseg. Tiam sis Nkauj Ci uas yog tus niam hluas nws thiaj tau thov txiv huab tais ntxhw hais tias cia nws mam ua txiv huab tais ntxhw qhev es thov tso nws tus niam laus mus. Yog li ntawd txiv huab tais ntxhw nws thiaj li tuaj yeem thiab tso tus niam laus mus. Thaum nws tau tso Nkauj Cua mus lawm, nws kuj tau yuam Nkauj Ci los ua nws qhev tag txhiab pua yam. Txawm yog tus txiv huab tais ntxhw ntawm no nws yuav muab tsiaj nruab nrag txhua tsav txhua yam los ua nws qhev los yeej tsis txaus, tsis tag li nws kuj tseem tau yuam Nkauj Ci los ua nws qhev thiab. Vim qhov tseeb Nkauj Ci nkawd twb tsis paub hais tias tus txiv huab tais ntxhw ntawm no twb tsis yog nkawd txiv. Yog li ntawd nws thiaj tau quab yuam Nkauj Ci los ua nws qhev tag txhiab pua yam, thiab kuj tseem tau kom tej me tsiaj nruab nrag saib Nkauj Ci yam zoo tshaj plaws, tsis pub Nkauj Ci nws txav taw thiab khiav dim mus li. Ntawm Nkauj Cua uas yog tus niam laus kuj tau hlub thiab txhawj xeeb txog nws tus niam hluas kawg nkaus. Nws kuj tau nyiag kev tuaj soj saib nws tus niam hluas tag li, txhawm qhov nws yuav ua li cas thiaj pab tau nws tus niam hluas kom khiav dim tau mus. Tiam sis nws kuj tsis paub xyov yuav pab li cas thiaj li yuav tau. Yog li ntawd thiaj nyob muaj ib hnub Nkauj Ci nws thiaj tau rho nws ib co plaub hau coj los mus rig rau ntawm ib lub paj tau muab tso rau dej tshoob mus, seb ho puas yuav muaj leej twg pom thiab paub es yuav tuaj mus pab tau nws kom nws dim ntawm txiv huab tais ntxhw. Tiam sis Nkauj Ci yam khoom ntawm no nws kuj tau nrog dej tshoob mus ib qho chaw rau ib qho chaw, ib lub nroog rau ib lub nroog, los yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj yeem khaws tau li. Yog li ntawd thiaj nyob rau ib hnub kuj tau muaj ib tug tub huab tais, nws nyob rau lub nroog sab qab teb thiaj li khaws tau. Thaum nws khaws tau Nkauj Ci yam khoom no, nws thiaj tau muab coj los saib, kuj tau hnov Nkauj Ci tus ntxhiab tsw qab thiab haum siab tshaj plaws nyob rau hauv yam khoom ntawm no. Nws thiaj mloog tau lawm hais tias zoo yam li tus ntxhiab no nws twb tau hnov thiab swm dua los lawm, vim yog thaum tseem yau tub huab tais lawv kuj tau mus ntsib thiab pom Nkauj Cua nkawd ob viv ncaus dhau los lawm, thiab tsuas yog tub huab tais tib leeg thiaj tsis tau txob thuam nkawd xwb. Tub huab tais Yaj Kim nws thiaj li paub lawm hais tias tej zaum yuav tsum yog nkawd ob viv ncaus ntawd muaj teeb meem thiab ntsib teeb meem xwb li. Yog li ntawd tub huab tais Yaj Kim nws thiaj tau maj nroos taug txoj ncauj ke uas yam khoom ntawm no nws tau ntws los seb yog nyob rau qhov twg. Thaum nws tau taug tuaj mus deb thiab deb, ntev thiab ntev, thiaj tau tuaj mus pom txog lub hav zoov uas muaj tej tsiaj nruab nrag yam coob tshaj plaws. Thaum kawg nws kuj tau tuaj ntsib Nkauj Ci. Thaum no Nkauj Ci tau pom tub huab tais Yaj Kim kuj tau ua rau nws zoo siab tshaj plaws, thiab nws kuj zoo siab hais tias muaj tus tuaj pab nws lawm. Thaum nkawd ob leeg tau sib ntsib thiab sib pom kuj ua rau nkawd tau sib hlub thiab sib nyiam, thiab zoo yam li kuj yog lub ntuj cia nkawd los ua ib khub. Thaum nkawd tau sib ntsib li ntawd, Nkauj Ci thiaj tau qhia tag nrho txhua yam uas nws tau tshwm sim rau tub huab tais Yaj Kim tau mloog. Tiam sis nkawd twb tsis paub hais tias cov liab uas tau pom nkawd nyob li no thiaj tau maj nroos muab txhua yam coj mus hais qhia rau txiv huab tais Ntxhw tau paub. Yaj Kim thiaj tau hais rau Nkauj Ci hais tias kom nkawd maj nroos tawm ntawm lub hav zoov no mus. Tiam sis nyob rau tam sim ntawd kiag xwb, txiv huab tais Ntxhw thiaj tau tshwm plaws los mus thaiv nkawd txoj hau kev. Txiv huab tais Ntxhw thiaj tau hais rau Yaj Kim nkawd hais tias nkawd yeej khiav tsis dim ntawm lub hav zoov no mus li, vim nws yog tus tswv kav thiab yog tsis tau kev tso cai los ntawm nws. Tub huab tais Yaj Kim thiaj tau hais rau txiv huab tais Ntxhw hais tias txawm nws yuav yog tus tswv kav ntawm lub hav zoov no los nws tsis muaj cai yuav los kav tswj Nkauj Ci thiab yuam Nkauj Ci zoo li no, cia li tso Nkauj Ci tawm mus. Txiv huab tais Ntxhw thiaj tau hais tias yog li ntawd tub huab tais Yaj Kim xav coj Nkauj Ci tawm mus kom ntsuas zog yeej nrog txiv huab tais Ntxhw tso. Thaum no tub huab tais Yaj Kim thiab txiv huab tais Ntxhw nkawd thiaj tau sib tawm tsam. Txawm yog tub huab tais Yaj Kim nws yuav muaj txuj ci thiab tes taw siab los nws yeej tawm tsam tsis yeej tus txiv huab tais Ntxhw ntawm no kiag li. Txiv huab tais Ntxhw kuj tau nplawm thiab ncaws raug tub huab tais Yaj Kim yam sab kawg nkaus. Thaum no txiv huab tais Ntxhw tab tom yuav los tsuj Yaj Kim kom ua ncuav, tiam sis nyob kiag rau tam sim ntawd kuj txawm tau muaj ib tug nyuj qus dawb khiav los nrau tus txiv huab tais Ntxhw. Thaum no Nkauj Ci thiab tub huab tais Yaj Kim nkawd ob leeg thiaj tau ntsia tus nyuj qus dawb thiab txiv huab tais Ntxhw nkawd tau sib tawm tsam. Tus nyuj qus dawb ntawm no thiab txiv huab tais Ntxhw nkawd ob leeg loj sib nrog nroos, nkawd tau sib tawm tsam yam ib tug tsis yeem swb ib tug kiag li, tau ua rau ntiaj teb ua zog koog thiab av ua doog diaj. Thaum Nkauj Ci thiab tub huab tais Yaj Kim nkawd ob leeg tau sawv ntsia tus nyuj qus dawb thiab tus huab tais Ntxhw no nkawd sib tawm tsam, tub huab tais Yaj Kim nws kuj tau xav hais tias nws yuav tau nqis tes mus pab tus nyuj qus dawb, tiam sis vim nws tsuas yog ib tug tib neeg muaj lub dag zog me me xwb, ntshe nws yuav pab tsis tau li thiab. Yog li ntawd nkawd ob leeg thiaj tsuas tau sawv ntsia. Yog li ob tug tsiaj no nkawd tau sib tawm tsam ua rau tej me xyoob me ntoo dam thiab vau ntsoog ntxaws, tej me nroj tsuag los kuj ntsoog xyaw av tag. Thaum nkawd tau sib tawm tsam yam ntev loo, nyob rau thaum kawg nkawd ob leeg thiaj tau vau thiab sab heev rau hauv av. Xws li ntawm txiv huab tais Ntxhw nws kuj tau tuag lawm, ho ntawm tus nyuj qus dawb nws kuj sab kawg nkaus, tshuav qhov uas twb yuav tuag lawm thiab. Thaum no Nkauj Ci nws thiaj tau maj mam mus rau tom tus nyuj qus dawb, yam uas nws twb tsis nco ntshai tus nyuj qus dawb ntawd kiag li. Qhov tseeb lawm tiag ces tus nyuj qus dawb ntawd kuj txawm yog nws tus niam laus Nkauj Cua xwb. Thaum Nkauj Ci tau mus plhws thiab hais lus rau tus nyuj, yog li ntawd tus nyuj qus dawb uas yog Nkauj Cua thiaj tau hais rau Nkauj Ci hais tias nws yog Nkauj Ci tus niam laus Nkauj Cua. Vim yog nws hlub Nkauj Ci heev, nws thiaj nrhiav txhua txoj hau kev yuav pab kom tau Nkauj Ci tawm mus. Nws thiaj tau mus ntsib thiab pom ib co nyuj qus. Lawv thiaj tau hais rau nws hais tias yog nws xav tua kom tau tus txiv huab tais Ntxhw ntawd thiab pab kom tau Nkauj Ci, ces nws yuav tsum muab nws cov plaub hau chais kom tag thiab zaum ntawm tus dej tsaws tsag, txheev kom tau lawv zaj khawv koob nyuj qus, ces nws kuj yuav tuaj yeem mus pab tau nws tus niam hluas. Thiab tus txiv huab tais Ntxhw ntawm no los kuj tsis yog nkawd txiv. Nkawd txiv yog ib tug huab tais Ntxhw uas muaj lub siab zoo, tiam sis vim yog tus kwv ntawm no xav txeeb los ua huab tais, nws thiaj tau tua nkawd txiv tuag lawm, es nws thiaj tau los ua huab tais kav lawv lub hav zoov ntawm no. Thaum Nkauj Ci paub hais tias tus nyuj qus ntawm no ces txawm yog nws tus niam laus, nws thiaj tau quaj thiab tu siab tshaj plaws vim qhov nws tus niam laus tab tom yuav ncaim thiab tso nws tseg. Tiam sis tus nyuj qus dawb ntawm no kuj tau hais rau Nkauj Ci hais tias muaj ib txoj hau kev uas yuav pab thiab cawm tau nws kom nws rov qab ciaj, ces yog coj kom tau nws mus kom txog rau ntawm tus dej tsaws tsag uas yog lawv lub hav nyuj qus. Yog li Nkauj Ci thiab tub huab tais Yaj Kim nkawd thiaj tau coj Nkauj Cua uas yog tus nyuj qus dawb ntawm no los mus txog rau ntawm tus dej tsaws tsag, thiab nws tau da tus dej tsaws tsag ntawd thiaj ua rau nws rov muaj txoj sia thiab muaj lub dag zog loj tuaj. Vim thaj chaw ntawm no yog nkawd txiv huab tais Ntxhw thaj chaw uas nws ib txwm tau nyob thiab nws tau zov. Yog li ntawd nws thiaj txiav txim siab los ua ib tug nyuj qus txhawm zov nws txiv tej ciam dej ciam av thiab nws txiv tej qub txeeg qub teg, thiab los ua tus tswv kav nyob rau lub hav zoov thiab thaj chaw no, los ua tus tswv kav thiab hloov nws txiv qhov chaw mus txuas ntxiv. Suav txij li hnub ntawd los, tus nyuj qus dawb los yog Nkauj Cua uas yog Nkauj Ci tus niam laus ntawm no thiaj tau ua tus tswv kav ntawm lub hav zoov thiab tau nyob ntawm thaj chaw no saib xyuas tej tsiaj hav zoov txhua tus. Ntawm Nkauj Ci thiaj tau mus yuav tub huab tais Yaj Kim. Nyob rau txhua txhua lub hli nkawd ob leeg kuj tau tuaj mus saib tus niam laus Nkauj Cua tag li, lawv thiaj tau ua lub neej nyob kaj siab lug. Yog li huab tais nyuj qus thiaj yog ib tug uas muaj hwj chim thiab heev tshaj plaws, kav tag nrho ntawm txhua lub hav zoov loj thiab tag nrho txhua cov tsiaj txhua yam. Yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no tsuas muab hais los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no, ua tsaug ntau.